i biak Pasian hi a geelna om a, a omsate sungah deihsakna itna tawh no ZIUSA makaite khempeuh in ah nong sak uh hi a, kei in ah dena i pu chairman pa i a cih hih thulu tawh kituak in zong gen thei lo kha mai ding hi ing, ahi zongin ah kei tung panin ah pilna te lak ding lam ong lamen ka pei nute cih zong ken tua zong ka kilametna maw, tua in ah ken ka gen theih bangin ong gen ning. A masa pen in ah kei ka minpi pen dena pu cih dan in ah Lia Cing Don Niang hi in ah, a tamzaw in ah Niang Sian Zomi ci-in ong thei in ah, kei pen tu laitakin ah Kawlgam ah ZCD party panin ah khangno sungah mapanna hih EC sungah kihel hi lo in ah, Sawltangzang pute i nungzui hoih ka suah nading a kisin laitak hi ing cih zong tua ong gen nuam ing. Hih tengah kong pai theih nadingin ah ZIUSA makaite in ah itna le deihsakna tawh sapna ong pia in, tuate tungah lungdam mahmah ing cih ong gen nuam ing. A nihna in ah kei cing lo hi mah ta se leh itna tawh nasepna sungah ong panpih in ah, khut le na tha ong pia den, tu-a kong pai ding mahmah in zong US taingyong ah amah i khut gelh lai tawh hih ka mi mangcia visa na piaksak un cih, kei i ka mi mah hi cih theihpihna lai hong gelhsak ahi i pu ZCD Pu Cin Sian Thang tung mahmah zong lungdamna le zahtakna pia ing. Tuni in ah ken zani a Pu Kap Khual cih dan in ah thu tampi hong gen thei lo ding hi mah ta se leh, lungdamna zong kong koh nop tampi om hi. Hih sungah bangmah thei lo in ah UN Zoom ah hong tun no teng mah hi uh teh, ZIUSA te, mimal khat kim ciat Zo Innkuan a khuakhua mimal khat kim ciat lungdam ing. A nihna ka lungdam koh nopna, hih teng kong tun khit ciangin ah nung kha li kha, kha li kha, kha li kha sungin ah, kha nga kha sungin ah hi zaw, ka nau Malaysia om ka nau pen a nasepna gam sungah dawite in ah man ci-in ah hai in ah na om in ah, a lawmte in ah manlang takin nong lakkhiat loh phamawh hi ci-in ah, kei lah US ah om in ah, ahi zongin ah inn ah pen ka pi le ka nu le ka pa bek om. Ahi in ah lunggim mahmah in buai mahmah in ka om laitakin ah, Zomi Innkuan makai pawlkhat in ah hong huh in ah, tua khit ban a thu a la hong huh in ah, tua khit ban in ah kong paipaina ah note itna tawh nong piak uh sum le pai pek khat pek nih ka khawl teng tawh amah inn lam cidam takin na tun thei ka hih manin ah, ko innkuan adingin ah ka cidamna uh zong le cidam taka ka nau inn a tun theihna zong note huhna mah hi cih tua zong hih teng panin ah Zomi Innkuan makai khempeuh tungah lungdam ko ing. ZIUSA kipawlna in khangnote panpih lapsang theih nading lampi nam nga hong gen in ci in ah, nam nga hong cin kei le zong na behlap leu cin ci maw. Kei i ka muhna hih kong zin suk, kong zin tohna tu-in ah mun 20 val ta in ah, tua sungah Zomi Innkuan in ah khangnote lapsang nadingin ah nasepsa uh omte banah, kei i ka muhna maw, no i nasepsa zong thei ahi zongin ah, hih lam tawh kisai kuamah tawh kikum kha nai lo hi ciangin ah, a om le a om khit le zong na maisak un la, ka muhna ah khangnote mun piak ding kisamsa ing. Khangnote mun piak ka cih ciangin ah, mun pawlkhat ah ko a diakin ah kei i ka theih Kawlgam bangah khangno ci-in ah, khangno makaite pen kum 50, kum 40 tungsiah kum 50, ko bang khangno makai uh le kum 40 le kum 5 cin mengmeng ding hi a na ci pawl hi in ah, ahi tua dan ahi lo. Khangno nidang ciangah makai ding a muanhuai khangno taktak, pil sin laite ahi zongin ah i pattah siam ding kisam ding hi. Tua khit ciangin ah, nambat nihna Zomi vai hi i khangnote i lapsang nadingin ah, lapsang hi khangnote hong khantoh theih nadingin ah, a masa in ah i minam vai zong kisamsa mahmah ing. Ka paipaina ah minam vai theih huai, tua khit ciangin ah hih i ngeina, i pau, i lai, tena sianu nong gen khin in ah, i lai, tua khit ciangin ah i ngeina, i tangthute theih huai tampi tak, hilh huai tampi tak om hi in mu ing. Bang hang hiam cih leh hih lamah i tun ciangin ah a tamzaw in ah namdang ngeina a kizui nuamna om in ah, ka ngaihsut kik ciangin ah nidang in ah i pu i pate galkap a na lut masate i tate bang na ngaihsun kha thei zel ing. Tuate in ah Kawlpau bekbek hong zang in ah nidangin Kawlgam ah. Tua Kawlpau hong zat uh ciangin ah Kawlte mah tawh kitengin ei pau thei lo hi ciangin tua ciangin ah khang nih khang thum ciangin ah ka pu ka pate uh zong Zomi na hi ngei, Chin ti ne pan hi ven cih dan khawng i zak kiukiu om in ah nidang ciangin tua dan i hih loh nangin ah a diakin ah tu laitak ah om ZIUSA a makaite in ah tua lam hong hanciam le uh cin i tu i tate mahmah i pau i ham tawh hong paupih un la, hih i ngeina mate. Tua khit ciangin ah ka deih khangnote in ah hih US a tung ZIUSA hih sungah a kipawl khangnote a diakin ah ZIUSA sungah a kipawl innkuante in ah i ngeina, i tangthu, i pau, i hamte mah tawh i tate i pattah dingin deihhuai sa ing. Mun khatkhat ka painate uh ah ei pau tawh i ho ciangin ah Mangpau tawh hong kidawng in ah tua pen lem lo hi. Tua khit tak ciangin ah i ngeina mah, i ngeina mahmah i hopsot ding kisam sa ing. Ngeina thei lo, i pau thei lo le pen nidang ciangin ah denang kici danin khang hong mang thei ding ahih manin tua pen kei i ka dahna nambat nihna mah. Tua hi in ah tua khit tak ciangin ah i khangnote Zomi sungah hih Zomi khangnote i kipumkhat theih nadingin ah ngeina le biakna zong i theih khop huai sa ing. Tu ciangciangin ah i makaite in ah pawlkhat in ah thei, hong thei ta in ah biakna makaite in zong i makai, hih i minam vai pen thang pia hi. Ahi zongin ah hih kongzin sungah ka tuahkhak thu in ah kei pen party vai sem, party vai dan ah hong pai ZIUSA in ah ZCD party min tawh hong sap uh hi a, tua hi ciangin ah minam vai ah ka hih theihna a kihel ka hih manin ah mun khat ah Zomi Innkuan makaite khat in ah biakna ah biakinn nih hong na gensak khin in ah hun hong khat a om pen na mawk a mu sang ci-in ah biakinn kikhop dingin ah ko mah zakin hong setsak in tua pastor pa in ah bang ci hiam cih leh hih minam le party vai a semte in ah biakinn kikhop sungah, biakinn sungah hong lut kei hen. A ut uh leh zong a kimuhpih nop teng uh leh ko makai teng in na ngak ung in ah biakpiak kikhop khit ciangin ah amaute na tutpih ding hi ung cih ko zang mah in hong gen in ah tua dante hi lo dingin nidang ciangin ah i khangnote sungah i minam vai le i ngeina le i biakna thu pen a kitonkhawm thei dingin i hilh cian ding pen ken thupi sa ing. Kei ka theihkhialhna kei le Lai Siangtho sungah a tam pen a kigelh zong minam vai mah hi a, gam vai mah hi a, Lai Siangtho Thukhun Lui sungah bang a minam a samsia mi in ah a minam a taisan mi in samsiatna ngah hen cihna om a, tua khit ciangin ah na pu na pa uh ka piaksa gam hih gamgi na kikhinsak kei un cih mahmah zong Thukhun Lui sungah om in, tua khit tak ciangin ah hih Topa Jesu mahmah in zong kei pen a mangthang ka mi Israel mite a dingah hong pai hing a na cih ahih mah bangin ah minam vai le hih i biakna vai zong i khen theih, i khen loh ding a, i tonkhopsak theih ding zong khangnote tungah hopsawn huai hi in mu ing. Tua khit ciangin ah nambat li na pilna sinna, pilsinna lamah khangnote tha i piak mahmah ding thei ing. Pilsinna lamah hih bangciam a ban a nei thei khangnote pen a koi a koi ah om hi ta leh Kawlgam, Vaigam ahi zongin ah hih tengah Zogam ahi zongin ah hih lamah omte ahi zongin ah US lamah omte ahi zongin ah Zomi Innkuan in tua na et mah bangun mailam hunah nong et tawh lai ding uh in zong thupi sa ing. Tua zong lunggulh huai sa ing. Ei mite pen a tamzaw pilin siamin i hi zongin ah pahtawina pen a kisiam lo nam hi a, khangnote pen i pahtawi siam ding le hih pilna zong a lunggulh theih nadingin ah a pil a siamte mahmah in zong khangnote tungah pilna kisapzia i gen theih dingin kisam hi in um ing. Tua khit tak ciangin ah khangno pilna siamna a neite in ah ko Zogam a om mah khangnote zong na pilnate uh nong hop zel ding uh hi. Zomi Innkuan panin ah hong kei i ka lunggulhna, mimal lunggulhna hong ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Kawlgam ah bangzah takin ah pilna sin ta leng tu laitak i pilna sinna ciang pen i theih hi a, khangnote in ah Kawlpau ciang pen nim takin kizang thei hi a, ahi zongin ah Mangpau Manglai pen hih lamahte tawh kikhai mahmah lai hi manin ah mailam hun ciangin ah hih ZIUSA in ah mun bang hong la thei in ah, khangnote in ah, siadong note pawl maw, nidang ciangin ah, khangno li le nga in ah, kum khat in khat vei. Hih high school mansate maw, nih le thum tawh bang kum khat in khat vei Kawlgam hong ciah in, Zogam hong ciah in, kum khat in Tedim ah, ahih kei leh mai kum ciangin ah Tonzang ah ci kha cih bangin ah, Manglai sin nai zongin, ahih kei leh hih no zong i gam lam ah, i ngeina le i laite hong sin in, tua kawmin ah ko kiangah zong na pilnate hong hawm le uh cin, i khangnote i nong lapsangna uh i kizop theihna hi ding hi cin, tua zong kei i ka lunggulh mahmah hi. Tua ah hong pai dingte zong Zopau hong siam un ci maw. Zopau le Zolai hong siam un la, no Mangpau bekbek in hong pau in hong hilh le uh cin, ko na kam uh zong hong let thei lo ding ka hih ciang un ah, Zopau Zolai zong hong siam un la, i gam kuahkhawm ni ci. Zadai USA khangnote zong hong zawn nuam ing. Tua khit ciangin ah, a lina in ah Zogam a om khangnote nuntak zia, khuasak ziate hong theihpih un la, tuate i nuntak khuasak ziate lapsang nading lampite hong zawnpih un cih tua hong ngen nuam hi. Ka cihnopna in ah Zogam ah nasem, Zogam ah khangno nasem kitawm mahmah. Zomi a bei a maw, na a sem kitawm mahmah in, tua sungah a sem sungsungte zong sum le pai kingah a kisem hi lo in ah, hih khangnote i nuntak khuasak zia ka kan nading uh, ka sep nading uh ahi zongin ah, i zinsuk zinto nadingin zong a kisam tampi tak om a, tuate kei i ka muhna lian ah i bat zawhna ciang bek kipai in ah, a tua lo, a sum om lo ahih manin ah i pai lo a, i theih khak lohna zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah mailam hun ah tua bang kipawlnate, khangnote mahmah in zong fanteng nei in ah hi in sem khawm in, hih pilna lam maw, ahih kei leh hih khamtheih guihtheih tawh a kihencip, i khangnote i nuntakna bangci in ah, hih haksatna sung panin ah kem hemkhia thei ding, kaikhia thei ding hiam cih lam ahi zongin ah, pilna piakna a kipan ahi zongin, thugenpihna a kipan ahi zongin tampi tak i sep ding om sa ing. Tua khit ciangin ah i minam vai mahmah ah zong tampi tak kisam hi. Nidangin ah, tu na bel phone khawng kingah in ah, nidangin ah 2015 May zong ah ka pai lai uh bangin ah, Tonzang gam, Tonzang i kheng nak le phone om nawn lo. Tua khit tak ciangin ah, India lamte lah a phone line pia lo ahih manin ah, hua kawmah om teng in ah pen i minam i kivaipuak zia khat zong thei lo. Tua khit ciangin ah i Kawlgam pai zia ahi zongin, gamdangte i kalsuan zia ahi zongin bangmah bangmah a kithei lo a, bilbing mitbing a kiom ahih manin ah, tu laitakin ah i khangnote hong ot ot khak uh leh, tun phone i ngah, Cikha lam bangin, Tonzang lam bangin phone line ka ngah uh pen a kha bek hi pan ahih ciangin ah, tua zong ei lam panin ah telsiam a, nidang ciangin ah hih tua, bangci dia, tua hong om lai, hong khangkhia ding khangnote tungah ei i laigelhna ahi zongin, ahih kei leh khat peuhpeuh tawh pilna i piak ding mi tampi om lai hi. Khangnote in ah bangmah kithei lo a, khua a kizat cil, mit a kimu, khua zat cil le mit a kihong cil ahih mah bangin ah tuate hoih taka lam panpih a, pilpiaknate a kipan i panpih theihna tampi tak om ding ahih manin tuate kan khawm a i sep khop ding khangnote hong zawn nuam lai ing.